Ena enn zoli sirpriz pe atann zot pou fet lindepandans. Pou konn plis, vinn lor paz UBP. Si mo'nn desid pou partisip dan sa proze la, se pou mark mo morisianism, mwa sirtou enn pasione lang kreol morisien, e kolabor avek enn bann artis or per. Mo konn sa sante la, mo'nn grandi avek sa sante la. Dan enn lepok kot nou ete aster la, li inportan mansionn linite, mansionn rasanbleman e mansionn lefet ki ansam nou ini. Dan kad lindepandans, si mo ena kiksoz pou dir bann Morisien, se ki nou pwin for, se solidarite. Nou kone ki Morisien li solider dan bann sitiasion difisil, me li ti pou serye si dan lavi toulezour nou boukou pli solider ankor.